Would you like to face each other? You got yours? Amor, eres mi luz, mi amor, mi vida. Estoy aquí hoy, un año desde que me pediste que fuera tu esposa. Y 10 años después de haberte dejado en Cusco. Sentí tanta tristeza cuando me fui de Perú, pensando que tal vez nunca te volvería a ver. No podría haber imaginado que terminaríamos aquí en Brisbane, construyendo nuestro futuro juntos. Después de perder a mis padres, estaba destrozada y no sabía cómo seguir viviendo. Me devolviste la vida, me diste propósito, amor y una razón para vivir. Tienes una alma increíble y perfecta para mí. Aunque hemos vivido vidas muy diferentes, no dejamos que eso nos separe. Por el contrario, trabajamos respetuosamente para comprender los diferentes puntos de vista y aprendemos uno del otro para fortalecer nuestra relación. La vida te ha presentado tantos desafíos y en todos ellos has sido inmensamente fuerte y profundamente valiente. Tu actitud positiva nunca se desvanece y cada día enfrentas los desafíos de la vida con una sonrisa y uno o dos bromas, o tres bromas. Este coraje y determinación es la forma en que sé que, sin importar lo que enfrentemos, en los años venideros somos más fuertes juntos y contigo a mi lado podemos superar cualquier cosa. Eres un padre increíble para Eva y un apoyo inquebrantable para tu familia en Perú. Soy tan bendecida de tenerte a mi lado ahora y siempre. Hoy, frente a nuestra familia y amigos, te doy mi corazón y te doy la bienvenida a mi familia. Te amo por siempre y siempre. Eres mi único y verdadero amor y he encontrado la felicidad eterna contigo. That's why I was so nervous. Ten years ago today, you left Cusco to Lima, to then Rio to Brazil, to rest after a very challenging Inca trail trek. You also left the biggest smile on my face, in my heart. You left me with hope and love. You gave me another powerful reason to come to this beautiful country. 10 years later, here I stand before you, just a bit nervous. Very excited, but extremely happy to know now that I have the rest of our lives to make you smile, to give you hope, and to share the same kind of values and love our parents taught us.
with the most loving memories and moments that we hold in our hearts. I take you, Amanda, as my one and only, forever and more. Damn. That's a trouble with records. That is true.